Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры баконд ӕрцыд консультацион-эвакуацион центр. Уый кусдзӕн, цӕмӕй уӕззау рынчынтӕ тагъдыл хӕццӕ кӕной рынчындонмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры йӕ куыст райдыдта консультацион-эвакуацион центр. Йӕ хӕс у, цӕмӕй республикӕйы дӕрддзӕф къуымтӕй медицинон бригада рынчыны тагъдыл хӕццӕ кӕна рынчындонмӕ. Консультативно-эвакуационный центр завязан в основном на реанимационно-эвакуационных бригадах, которые включают в себя врачей-реаниматологов, опытных медсестер из реанимации. Сюда же включается приемный покой, разумеется. И на основании их слаженных действий наши пациенты сейчас имеют возможность получить медицинскую помощь в экстренном порядке, в сжатые сроки. Консультацион-эвакуацион центр йӕ куыст нывӕстыл кӕй райдыдта, ууыл дзурӕг у, фӕстаг рӕстӕджы Ленингоры районӕй цы рынчын ӕркодтой, уый. Ленингоры районы дард хъӕу Чорчохӕй фӕндзай фондзаздзыд Джемал Балхамишвилийы ӕрластой поселочы рынчындонмӕ. Фондз боны дӕргъы йӕ ӕхсӕнӕй цыдис туг, ӕмӕ йӕ уавӕр куы февзӕрдӕр, уӕд ӕй йӕ хиуӕттӕ ӕрластой Ленингоры рынчындонмӕ. Ленингоры йын бакодтой фыццаг охос ӕмӕ стӕй рынчыны реанимобилыл ӕрластой Цхинвалы республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. При обследовании у пациента выявлена язва с купированным кровотечением. На момент поступления пациента, состояние пациента было тяжелое, низкий гемоглобин, если в норме не менее 120, у пациента гемоглобин был 33 грамма на литр. Это очень низкий. Давление было низкое. Пациент сразу, пациенту выполнена гастроскопия, осмотрен желудок, выявлен источник кровотечения. Установлено, что на момент поступления кровотечения нет. Поднят в реанимационное отделение, переливается кровь, плазма и проводится соответствующий действие. Вот тяжесть состояния обусловлена большой кровопотерей, что обусловлено поздней госпитализацией. Он очень поздно, через 5 суток. Реанимацион хайады рынчынӕн бакодтой ӕмбӕлоны хуыз ӕмӕ ныр дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ цардӕн тӕссаг нал у. Ракодтой йӕ хирургион хайады палатӕмӕ. Ис дохтырты иудадзыг хъусдарды бын ӕмӕ йӕ ног къуыри рафысдзысты рынчындонӕй. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты сӕртӕ бахъыгдард сты, уыдон раивыныл. Хӕдзӕртты хицӕутты сӕ уавӕртӕ кӕй нӕ амыдтой, уымӕ гӕсгӕ ныронг дӕр фыдыбӕттӕ кодтой. Ныр стыр ӕхсызгонимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Президент ӕххуысӕй иуварс цӕуы ноджыдӕр цалдӕр бинонты рагон проблемӕ. Не мбӕстаг Гобозты Гиви бинонтӕ иу уынгӕджы уыдысты ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы. 2 000 ӕстӕм азы хӕсты рӕстӕджы бахъыгдард сӕ хӕдзарагъуыст. Хӕдзары хицау йӕхи тыхтӕй бацалцӕг кодта хӕдзары сӕр, фӕлӕ бӕстонӕй ацы проблемӕ аиуварс кодтаиккой, уый сӕ тыхы нӕ цыд. Хатыдысты ацы фарстӕн дзуапдӕттӕг инстанцитӕм бахастой-иу сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивын кӕмӕн хъӕуы, уыцы хыгъдмӕ, фӕлӕ уымӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цыд. Ныр президентмӕ бахатыны фӕстӕ сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Частично разрушился наш дом, в основном крыша. Естественно, как град, в общем, осколки всякие попали. Обращались в разные организации, чтобы помогли поменять. Но, к сожалению, мы попадали в списки, попадали всегда, но попадали вроде бы в первые ряды, потом исчезали, и так несколько раз. Благодаря нашему президенту Анатолию Ильичу мы добились результата, и сейчас, как вот видите за моей спиной, меняют нам крышу. Ахӕм цардуагон фарст уыд Дзаттиаты Эльзӕйӕн дӕр. Уый цӕры Цоциты Василийы уынгыл фынддӕсӕм хӕдзары. Аразджытӕ хӕдзары агъуыстивынмӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕ боны размӕ. Фӕлӕ кусӕг бригада рӕвдз ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕн се мбисӕй фылдӕр у фӕуд. Уыцы-иу рӕстӕджы ма Цхинвал ивд цӕуы ноджыдӕр цалдӕр хӕдзары агъуысты. Уыдон нымӕцы Ручъы уынгыл дӕсӕм хӕдзары ӕмбӕрц дӕр. Агъуыстытӕ ивд цӕуынц президент Бибылты Анатолийы хисӕрмагонд фонд Алания-йы финансон фӕрӕзтӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды куыстимӕ зонгӕ кӕнынц хистӕркъласонтӕ. Ныр та сӕм фӕуазӕг сты 11 ӕмӕ 12 скъолаты ахуырдзаутӕ. Скъоладзаутӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ма кинологты куыст. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Горӕт Цхинвалы скъолаты хицӕн кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн хорз традици ссис милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды куыст фенын. Ацы аз дӕр сӕм фӕуазӕг сты 11-ӕм ӕмӕ 12-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн фадат уыд милицийы кусджыты сӕрмагонд экипировкӕйы фенынӕн. Цымыдис кодтой кинологты куыстмӕ. Хӕстӕгмӕ федтой ахуыр куыдз, Азра цӕстыфӕныкъуылдмӕ куыд ардта, сывӕллӕттӕ-иу цы рӕмудзӕн ӕрмӕг бамбӕхстой, уый. Уый фӕстӕ та федтой, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы кусджытӕ куыд ахстой фыдгӕнджыты, куыд фистӕгӕй цӕугӕйӕ, афтӕ автотранспортон фӕрӕзтыл дӕр. Уый сывӕллӕттӕм ӕвзӕрын кодта стыр цымыдис. Фӕхуыдтой мӕ нын равдыстой сӕ куыст, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис та нын равдыстой уыдон. Тынг хорз сӕ сарӕзтой ӕмӕ сын тыххӕй стыр бузныг. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын омонӕн, кӕй тыххӕй нӕ фӕхуыдтой. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди кинолог куыд архайдта, уый. Ну, захвата коросты им фӕзниаг зӕрдӕмӕ. Сывӕллӕттӕ ма федтой хӕцӕнгӕрзты алы хуызтӕ, фадат сын уыд ӕхсӕнгарз райхалын ӕмӕ стымбыл кӕнынӕн дӕр. Экскурсийы хайадисджытӕ райгондӕй баззадысты ахӕм экскурсийӕ ӕмӕ бузныг загътой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командирӕн. Это проводят каждый год. Мы благодарны отряду милиции особого назначения. Каждый год они проводятся. Дети мохандыши, моханды, что главное у них был патриотизм, чтобы они видели, как работают сотрудники ОМОНа. В дальнейшем мы думаем, что здесь есть дети, которые заканчивают школу в этом году, и будет желание у них тоже поступить на работу в отряды и будут служить Родине. Скӕнын байдта ашы мадзал. Уӕлдайдӕр та лӕппутӕ бирӕтӕ сты равзарын байдайынц ашы професси, чи ОМОНовец байдта, чи цахӕм структурӕтӕм осӕн байдта, тынг сын байдта, тынг цымыдис кӕсын байдта. Фыццаджы мӕ фӕнды зӕгъӕм бузныгы ныхӕстӕ ОМОНы командӕгӕнӕг Плиты Игорӕн. Кӕсын ӕлхӕдтӕн фӕхонын байдта, кӕм бахатӕм, уӕд-иу нӕ никуы нӕ загъта, ӕлхӕдтӕн нӕ хъуыддаг нӕ саразын байдта. Мӕ скъолаты номӕй абон стӕм хом 12-ӕм, 11-ӕм скъолатӕм уыдон номӕй стыр бузныг зӕгъӕм. Ахӕм экскурситӕ ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры физикон ӕмӕ патриотон хъомыладӕн ӕмӕ сты пайда. Уыдонӕн фадат вӕййы царды раст фӕндаг ӕмӕ аккаг професси равзарынӕн. Скъолатӕ фарон дӕр сын афтӕ нӕ фӕлтӕрджинад амонын кодтам, нӕм нӕ куыстмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы шымигӕнӕн ӕмбӕлы хӕудон цы равдыстам, техникӕ дӕр нӕм ис хӕудон дӕр. Интерес кӕны, кӕсынц ӕм цынми сӕ дарддӕры хъомыладыл дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕндавы, ерын бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ сӕ ашы ӕвзӕр мӕнӕ буарадтӕ нуазын чи кӕны, чи афтӕ ӕмӕ йӕ хъуамӕ размӕ уыной сывӕллӕтты дӕр. Ома уыдонӕй дарддӕр ма ис нӕлгоймаг лӕппу ис интерес кӕны ахӕм мигӕнӕн ӕви ахӕм ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр куыстытӕ ис. Ацы практикӕ дарддӕр дӕр биноныг цӕудзӕн. Азӕй-азмӕ дзы хайад исдзӕн фылдӕр ахуырдзаутӕ. Четкоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Мады ӕхсӕн адӕмон бон банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цыдысты ахуыргӕнӕндӕтты. Ацы бон банысан кодтой Анахарсисы номыл библиотекӕйы дӕр. Мады боны цытӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Ахуыргӕнинӕгтӕ кастысты ӕмӕ сӕххӕст кодтой мадыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти. Мадзалы фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыд конкурс «Фыстӕг мадмӕ»-йы хайадисджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурс уагъд ӕрцыд Мады ӕппӕтдунеон боны цытӕн. Бацӕттӕ кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырады министрад ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады дӕлбаруӕвӕг Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр. Конкурсы хайад райстой республикӕйы скъолаты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ 69-ӕй. Уыдонӕн сӕ хӕс уыд мадмӕ фыстӕг кӕнӕ та радзырд ныффыссын. Жюри уӕнгтӕ 69 куыстӕй равзӕрстой иу зӕрдӕмӕхъаргӕдӕрты, рӕсугъд ӕмӕ оригиналондӕр фӕлыст кӕмӕн уыд, ахӕм куыстытӕ. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы ӕртӕ, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ, фотоальбомтӕ ӕмӕ чингуытӕ. Афтӕ ма хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Поздравляю тебя за третье место. Вручаю тебе вот альбом такой. И подарок. Спасибо вам большое за участие в таком конкурсе, конкурсе, посвященном маме. Вот. Мы сегодня с вами слышали и стихи, и песни, посвященные маме. Ну вот я вам могу сказать, что мама – это Родина, а Родина – это мама. Поэтому спасибо, ребята, вам большое, те, кто приняли участие, что вы с таким теплом так любите своих мам, так о них хорошо отзываетесь. И я думаю, что мамы, мамы ваши, они будут всегда вам благодарны. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады дӕлбаруӕвӕг Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центрмӕ Анахарсисы номыл Централон республикон библиотекӕ ӕмӕ сывӕллӕтты библиотекӕйӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Ахӕм лӕвар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ахъаз у библиотекӕтӕн, уымӕн ӕмӕ библиотекӕты чингуыты фонд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куыннӕ фылдӕр ӕмӕ ног кӕна, уӕд кӕны мӕгуыр. Цоциты Фатимӕ, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацийы рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры наркомани ӕмӕ нозтӕй бахизыны нысанӕн тымбыл фынг уагъд ӕрцыд реабилитацион центр «Надежда-йы». Дзырд цыд ӕвзонг адӕм спортӕй кӕй хъуамӕ архайой, уыдӕттыл. Наркотикон буарадты ӕмӕ нозты ӕппӕрццаг миниуджыты тыххӕй дзырдтой скъоладзауты дӕр. Ӕнӕниз царды уаг ахӕм темӕйы фӕдыл Цхинвалы наркомани ӕмӕ нозтыл фыдахуыры реабилитацион центры «Надежда-йы» уыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой реабилитацион центры разамынад ӕмӕ дохтыртӕ ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы клуб «Ӕнӕниз фӕлтӕр-ы» уӕнгтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Тымбыл фынджы ауадзыны разамонджытӕ уыдысты скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. В нашей школе очень большое внимание уделяется профилактической работе. Нас сильно поддерживает наша директор Твоева Мадина Шутаевна. Она нам создает все условия, чтобы мы проводили мероприятия, профилактические работы, проводили акции, проводили заседания, лекции. Очень часто приглашаем даже на наши заседания, приглашаем врачей, ученых, чтобы дети брали с них пример. Большое внимание уделяем здоровому образу жизни. В декабре, 1 декабря текущего года мы провели в школе мероприятие по профилактике СПИДа. Появились вопросы. На эти вопросы только могли ответить здесь, в центре «Надежда». И мы с большим удовольствием сюда пришли. Мадзалы сӕйраг нысан уыд скъоладзауты ӕмӕ ӕмткӕй ӕхсӕнады хъусдард наркомани, нозт фыдахуыр ӕмӕ тамако дымын фӕсивӕды хсӕн кӕй сарӕх, уыцы уӕззаудзинад ма аздахын. Тымбыл фынг уыд диалоджы хуызы, ома скъоладзаутӕн ацы темӕйыл сӕ бон уыд сӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Реабилитацион центры директор, психиатр Къӕбысты Ирнӕ клубы уӕнгтӕн радзырдта наркомани, нозтмӕ фӕдахуыр ӕмӕ тамако дымын цӕппӕрццаг фӕстиуджытӕн ӕркӕнынц, уый тыххӕй. Нозтмӕ фыдахуыр кӕнӕ наркоман иппӕрд цӕуы ӕхсӕнадӕй, фӕстӕмӕ цӕуы куыд гоймаг, афтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ низ ӕндавы йӕхиуӕттыл дӕр. Къӕбысты Ирнӕ ма ӕрдзырдта фӕстаг рӕстӕджы наркотикон буарадты хсӕн кӕй сарӕх сты синтетикон хуызтӕ ӕмӕ уӕлдай зиан сты наркоманты ӕнӕниздзинадӕн. В последнее время чистых наркотиков практически нет. Все они грязные. 80% это составляют примеси к основному веществу. К тому же на последнее время они стали так бы синтезировать разные формулы. Туда входят разные специфические химические вещества, которые еще хуже, чем чистые наркотики, влияют на общее здоровье человека. При воздействии алкоголя, в отличие от наркоманов, человек быстрее деградирует. Отмирают нейроны головного мозга, и человек становится асоциальным. Алыхуызон гаджеттӕ апарахаты фӕстӕ фӕсивӕды хсӕн фӕзынд наркоманийы ног хуыз, психоактивон архӕйдтытыл бастдзинад, ома геймерство. Психиатр Къӕбысты Ирнӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы низмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард аздахын, уымӕн ӕмӕ сӕйраджыдӕр ацы низы амӕттаг бавӕйынц фӕсивӕд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Геймерство, честно говоря, я это сейчас только, ну, услышала вообще, что это такое. Ну, да, это я тоже сейчас узнала, что это такая же зависимость. Дали понять детям, чтобы они в этом подростковом возрасте не начали потреблять по чьей-то просьбе друзей или даже старших, там не пробовали алкоголь даже, ну, тем более в компании чьей-то. И чтобы они знали для себя, какой вред несет алкоголь на наш организм и также наркотики. Ну, это мероприятие мне очень понравилось, потому что оно дало понять людям в лишний раз, что алкоголь и наркотики это несут лишний вред нашему организму. Тымбыл фынджы темӕйы фӕдыл скъоладзаутӕ бакастысты, сӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй ныффыстой, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Цӕмӕн нӕ лӕууы сабырӕй дзӕнгӕрӕг, Цӕмӕн кӕны ӕнӕрлӕугӕ фӕдис? Цӕмӕн хъуысынц нӕ мӕдты рдиаг хъарӕг, Куы нал сысы сӕ зӕрдӕтӕн сӕ рис? Ӕртхъирӕн кӕнынц не знӕгтӕ нӕ хӕстӕй, Фӕсарӕнтӕ лӕвӕрд ӕрвитынц ныр. Гасистӕ ма хъылматӕ дидинбастӕй, Цӕмӕн нӕ цард нын бакӕнут цыбыр? Лӕууы тынггом Ирыстоны лӕппутӕ, Уӕ маддӕр ма сӕрӕгасӕй хъавут, Бахизут фыдбылызӕй аудта, Ирыстонӕн йӕ ном бӕрзонд хӕссут. Тымбыл фынджы фӕстӕ скъоладзаутӕн ауагътой чысыл экскурси. Реабилитацион центр «Надежда» сырӕзт 2006-ӕм азы. Арӕзт ӕрцыд дохтырты, наркомани ӕмӕ нозтмӕ фыдахуыр рынчынты ныййарджыты, ӕхсӕнадон архайджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй. Центры директоры хӕдивӕг Надежда Орлова куыд радзырдта, афтӕмӕй центрӕн ис йӕхи чысыл фермӕ. Республикӕйы районтӕй сӕ иуы. Дарынц мыды цыргъӕдтӕ дӕр. Центры кӕрты ис чысыл кувӕндон дӕр. Экскурсийы фӕстӕ ӕвзонг уазджытӕн фысымтӕ сывӕрдтой адджын фынг. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджыты хайадистӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд концерт. Уым сӕ раздӕр зарыд Пӕрӕстаты Георги. Сценӕмӕкӕсджытӕ байхъуыстой куыд зындгонд, афтӕ ногфыст зарджытӕм дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд ирон зарӕггӕнӕг Пӕрӕстаты Георгийы концерт Цхинвал ды дӕ мӕ зӕрдӕ. Пӕрӕстаты Георгий аивадӕн табугӕнджытӕн фадат уыд куыд сӕ уарзон зарджытӕм, афтӕ ма йӕ ног композицитӕм байхъусын дӕр. Концерты ма хайад райстой зынгӕ зарӕггӕнджытӕ Евгений Воложанин, Гуцаты Нудар, Икъаты Ибрагим, Роман Джихаев, Харебаты Гиви ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты бирӕ рӕстӕгӕн ӕрлӕугӕ къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, концерт сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, уый. Зӕгъ-ма, цы кӕны сауӕрфыг? Кӕдӕм мӕ лидзыс тӕргай? Дӕ уарзт мӕ уарзт у мӕ сагъӕс. Уарзгӕ дӕ кӕнын уӕлдай. Цоциты Фатимӕ, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, информаци рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фыццаг хатт уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты гом чемпионат шахматтӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны шахматон клубы. Чемпионат байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта университеты ректор Тедеты Вадим. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ ахуыргӕнӕндоны стыр хъусдард дарынц ацы спортмӕ. Проходит значимое событие в истории нашего университета. Как верно заметил Георгий Хазбегович, первый открытый чемпионат республики, вернее ЮГУ по шахматам. И я хочу, в свою очередь, высказать слова благодарности в адрес Георгия Хазбеговича. Дело в том, что у нас в университете начали функционировать в прошлом году 6 спортивных секций, из которых одна шахматная секция. И мы потом подумали и решили преобразовать секцию по шахматам в шахматную школу имени Губозова Валерия. Ерыстӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы уазджытӕ, Донецкы адӕмон республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон ахастыты паддзахадон институты профессор, телеуынынад, радио ӕмӕ мыхуыры ӕхсӕнадӕмон Евразиаг академийы президенты хӕдивӕг Кипрас Мажейка. Благодаря шахматам такая республика, как Калмыкия, стала известна во всем мире. Это шахматы прославили Калмыкию. И Кирсан Илюмжинов не глупейший человек. Так вот, я не думаю, что это должно как бы вам послужить каким-то стимулом. Гораздо больше стимул. Вот сейчас вам привел уважаемый Вадим Батазович, создав под эгидой университета Южно Южно-Осетинского государственного вот такую шахматную школу. Вот отсюда все начнется. Отсюда начнется подъем. У вас есть прекрасные наставники, которые любят шахматы, умеют играть, в отличие от меня. Вот я уверен, что дело ваше пойдет. Шахматисты молодые Южной Осетии будут побеждать в турнирах, и вы еще порадуете и свой город, и свою независимую страну. Удачи вам! Чемпионат официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Нарты фӕткъуыйы премийы лауреат, зындгонд чиныг Осетия и осетины-йы автор Челехсаты Хъазбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ирӕттӕм ӕрмӕст дунейыл зындгонд хъӕбысӕйхӕстытӕ нӕй, фӕлӕ ма ирон адӕмы спортивон кад бӕрзонд кодтой ӕмӕ кӕнынц спорты ӕндӕр хуызты минӕвӕртты дӕр. Афтӕмӕй йӕ чингуытӕ балӕвар кодта уазджытӕн. Полмиллиона всего нас, и у нас четыре олимпийских чемпиона, двухкратных. Ни у американцев, ни у России нет такого по вольной борьбе. Но я хочу вот что вам сказать. У нас традиции тоже есть в шахматах. У нас есть чемпион Европы Александр Кучиев. У нас чемпион мира есть среди молодежи Дреев. И, наконец, у нас есть Григорий Санагоев, чемпион мира по переписке. По переписке есть такой вид тоже самый. Уый фӕстӕ райдыдтой хъӕзтытӕ. Чемпионаты хайад исынц дыууын шахматисты. Уыдоны хсӕн сты куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ хистӕр кары минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты призтыл тох кодта профессор Гаглойты Юрий дӕр. Чемпионат цыд швейцариаг системӕмӕ гӕсгӕ. Турнир прошел в очень хорошей атмосфере, еще раз в очень хорошей интригующей борьбе. И я думаю, что вот такие турниры крайне полезны для шахматистов нашей республики. У нас подрастает юное поколение молодых шахматистов. С учетом того, что функционируют секции спортивных школ, сейчас начала функционировать шахматная школа при ЙОГУ, усиливаются наши юные шахматисты, и уже старшему поколению шахматистов достаточно непросто с ними играть. Хочу поблагодарить Вадима Бутазовича за возможность проведения вот этого турнира. Он очень помогает развитию шахмат в нашей республике. Благодаря нему в ЙОГУ открыта секция шахмат. Наши студенты получают возможность участвовать в подобных турнирах, завоевывать призы. И мы от лица шахматистов республики я выражаю ему большую благодарность. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уӕлахиздзау ссис Сиукаты Алан, дыккаг бынат бацахста Тыбылты Ирбег ӕмӕ ӕртыккагыл та ацыд Саулохты Георги. Афтӕ бирӕ тыхджын хъозджытӕ уыдис ӕмӕ уыдысты зӕнхъӕстытӕ. Фӕлӕ куыддӕрты чидӕртӕ ма лӕг офтӕ робисмӕ ромбылдта. Студент кодта, уӕд уыдтӕн Шаготы Ирыстоны паддзахадон университеты математикон факультетӕн йӕ чемпион сыппар хатты. Ам ӕхсызгон у херӕнтон ӕнӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты гом чемпионаты чемпион кӕй стӕн. Херӕнмӕ фыццаг фӕнды зӕгъӕн бузныг нӕ фысымӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕн Тедеты Ботазы фырт Владимир. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.